خالتي غدتي مساء الخير عليكم بونسوار تو الموند اهلا وسهلا مرحبا بكم في لايف دالجيري بارك. اليوم طولنا عليكم شويه اليوم سمحوا لنا. الموضوع مهم، القضيه معقده، كان عندنا موضوع، عندنا ملفات كبيره، عندنا ملف اقتصادي كبير راح نتكلموا عليه اليوم، ولكن عندنا ملف راكم شفتوا صرا في تنزواطين اليوم في الصحراء الجزائريه، لو انكرويابل ديغاباج اللي صرا اليوم في الصحراء في تنزواطين. La réaction du ministère de la Défense nationale qui n'est pour moi n'est pas du tout à la hauteur des événements, la dangerosité de la situation qui prévaut sur place. Donc on devait confirmer quelques informations avant de commencer pour ne pas raconter n'importe quoi, parce qu'encore une fois nous sommes un média, on n'est pas une page Facebook ou un compte YouTube, le PayPal ou Clicky ou je sais pas n'importe quoi. C'est vraiment pas le moment de faire n'importe quoi. L'histoire de l'Algérie traverse une période très sensible, très sensible. ربي ستار واش حيصرا في البلاد، دع الناس اللي تلعب بالنار، كاين ناس راهم يلعبوا بالنيران وتخاف النار هذه راهم يلعبوا بها راح تاكلهم. مرحبا بكم يا جماعه في لايف دالجيري بارك. ازدل الفلاون والسلام عليكم. كي يقول لكم الوضع راهو خطير، je sais de quoi je parle. Ça fait plusieurs émissions يا جماعه وانا نقول لكم باللي الوضع راهو خطير. Ça fait plusieurs émissions où nous disons attention au sud du pays, attention, البارح كنت نهضر عليها برك. Attention à ces frustrations qui se développent au sud. Attention à ces inégalités. Attention à cette bombe à retardement qui est la pauvreté, les inégalités, le sous-développement, la misère sociale dans des régions, dans des wilayas entières du sud du pays. مرحبا بكم. نحن نتكلموا دابا على واش راه في تنزواطين، من بعد نتكلموا بيان سور كيفاش وعلاش الدراهم تاع الجزائر المهم وين جماعه في تنزواطين راهي تموت باسكو ما عندهاش باش تشري الماء، باسكو القضيه الاولى بدات بالماء. الحكايه تاع تنزواطين دوك نفهموا مليح الحكايه تاع تنزواطين كيفاش بدات، ونروحوا نشوفوا كومون دي ملياردير parrainés par des généraux puissants, par des hauts gradés, par des dirigeants politiques. Rien n'a changé en Algérie, rien n'a changé. Mais la mafia تمشي وتخدم. Au moment où certains s'enrichissent, d'autres au sud, à l'extrême sud du pays, s'appauvrissent et meurent مساكن parce qu'ils n'arrivent pas à remplir un jerrycan d'eau. مرحبا بكم يا جماعة، أهلا وسهلا. إذا راكو واش نتكلوا على ربي. اليوم يا جماعة أول خطرة جاب لي ربي عند كبير من الجزائريين لولاندي اليوم 15 جوان، تفكروا باللي كان مدينة واسمها تنزواطين جاية مع الحدود في المالي. تنزواطين حتى واحد ما يتكلم عليها، ما نكونوش يعني ما نكونوش نكونوا صرحاء مع روحتينا. كاع لي زالجيريان سون انديفيرون à ce qui se passe. Pas uniquement que l'État algérien, même les Algériens du Nord ne s'intéressent même pas à ce qu'il y a au Sud. Ne s'intéressent même pas. Très peu d'Algériens savent une réalité. والله العظيم لو كان نديروا un exercice de géographie، لو كان نديروا un exercice on fait un test، كل جزائري قلنا وين جايه في لاكارت جيوغرافي هذه تنزواطين. يلا يا جماعه لو كان برك نقولوا برك نديروا ان بتي تيست، يعني ان بتي كويز، والله ما على بالهم. قليل اللي يعرف باللي تنزواطين جايه براتيكمون 2600 كيلومتر d'Alger. قليل اللي يعرف باللي تنزواطين est une commune qui est parmi les plus récentes communes. La commune de Tinzaouatine elle existe depuis 1984، يعني داروها بلديه في 1984. قليل اللي يعرف باللي في تنزواطين كاين 5000 habitants. الناس هذو الاخرين سي دي نوماد، كي تحسب لي نوماد ولي زاغريكولتورز اللي عايشين يعني خارج المدينه غير في المنطقه كاع سي براتيكمون 20000. Mais il y a essentiellement que 5000 personnes qui vivent يعني au sein de la ville. قليل اللي يعرف باللي هذه تنزواطين جايه من الحدود الماليه، باللي سيتي ان ليو دو ترافيك d'être humains et d'esclaves. النساء كانوا يتباعوا ثم في الحدود من الجزائر مع الاخر، ولي سيرفيس دو سيكوريتي على بالهم ما يدوا عليهم تشيك با. اليوم با تو بريزي باسكو سمعت باللي لا كاين دي جون راهم يروجوا في روايه واحده اخرى نو هذوك اللي خرجوا اليوم سيتي ترافيكون تاع الذهب، ترافيكون تاع الحراقه. دوك نحكوا اليوم les trafics dans la région de Tinzaouatine existent comme toutes les régions frontalières, mais c'est une région frontalière encore avec le Mali, donc avec le Sahel. Le problème est encore donc beaucoup plus complexe. في تنزواطين يا جماعه صافي depuis la bombe c'est une bombe à retardement. Cette situation, cette explosion qui a eu lieu aujourd'hui le lundi 15 juin, elle était prévisible depuis au moins 2015-2016. انتم تعرفوا باللي لا بونيري دوك كلش بدا. سي كوا لو بروبليم برينسيبال دو تنزواطين؟
au-delà du sous-développement, au-delà de l'infrastructure de base, au-delà de même le zégo l'assainissement, le réseau d'assainissement, au-delà du chômage, au-delà des conditions de vie climatiques très difficiles, au-delà du trafic d'êtres humains, la prostitution, des réfugiés maliens, ivoiriens, le corps elles vont aller se prostituer. Et c'est qui leurs clients? Ce sont les gardes frontières, beaucoup de gardes frontières, ils prennent des jeunes filles, et ils les utilisent, ils abusent de leur corps, ils mettent de l'eau, c'est des réalités, il n'y a pas des gens qui veulent nous faire croire. Et on a sensibilisé, mais attention, il y a un problème, on est au Sahel, on est avec la frontière du Mali, il y a beaucoup de brassage, il faut développer cette région, il faut que Tinzaouaten ait toutes les commodités nécessaires. Mais en fait, qu'est-ce qu'on a demandé comme développement? De l'eau. Depuis 2016 minimum, les habitants de Tinzaouaten, qui ont 550 km, 550 km, باش يروح يصيب بالماء l'eau potable. وكي يجيهم الماء بسيتنا يبيعوا لهم 1000 دينار pour 1000 litres pratiquement. يعني سيتنا يبيعوها 100,000 ولا 150,000 في منطقة تاع فوق فقيرة، في منطقة اللي سخانة تقتلها في الصيف، مش في الصيف مطلق سخانة تقتل où il fait plus de 45 voire 50 degrés. C'est l'une des régions où les températures les plus élevées du monde. C'est quand je بيع لهم الماء سبحان الله. C'est inhumain. C'est inhumain. L'État algérien savait cette situation. كنا كتبناها وعرفناها وكاين بزاف من الصحفيين الجزائريين اللي راحوا لتيزاواتين. انا شخصيا الاولى في الركان الحق لتيزاواتين درت كاع لي ولايات du pays. Nous l'avons décrit, c'est-à-dire nous avons toujours dit attention, la situation va exploser. Il n'est pas normal de laisser un être humain à plus de 2600 km de la capitale يشري الماء باش يشري الماء. ما كاينش الماء، ما كاينش يشري الماء. زيد واش داروا لهم récemment. Le problème qui va chez parce que c'est pas la première fois qu'il y a eu des affrontements. Ce n'est pas du tout la première fois. Ce n'est pas la première fois. Je vous rappelle que le mois de mars dernier, au mois de mars, sera des événements kif. Il y a eu une grève de protestation, les Deroha, dans la région de Tinzaouaten, parce que là, il y avait un jeune qui a été tué par les forces de l'ordre alors qu'il était à bord de son véhicule. Les forces de l'ordre, les forces de sécurité, قال لك هذا كان هما واش يديروا؟ هما الصحراء شكيا باسكو النظام الجزائري يخمم بمنطق الشمال ويجي يحكم في الجنوب. انسان ترقي ولا ولد المنطقه، ولد جانات ولا ولد تنزاواتين ولا ولد عين قزام ما يستعرفش بالحدود، باسكو اللي راهم عايشين في شمال المالي كيما راهم عايشين في جنوب الجزائر. سي لي ميم تريبو، سي لي ميم فامي، سي لي ميم كولتور اكسيتيرا. دونك هما واش يدير باش ما كاينش خدمه، باش يعيش يخدموا ترونسبور، طالعوا هابط لا فرونتيير ويخلصوا غاجي. هما يجوا ناس يديروا دي باراج ما يخليهمش يجوزوا ويتيريو عليهم. كي ما يخدمش كلونديستان واش يعيش؟ درتوا له اوزين باش يخدم، درتوا له مدرسه، درتوا له ما على باليش مصنع، درتوا له جامعه، درتوا له par exemple. Pourquoi ne pas exploiter Tinzaouaten pour les panneaux solaires? Pourquoi ne pas exploiter pour les éoliennes, pour l'énergie électrique à partir du vent? Pourquoi ne pas développer un pôle de développement d'énergie renouvelable? On n'a rien fait pour cette population. C'était mars dernier. هذا مارس 2020 صارت كحله وإكسيتيرا. بعد كاين دي ديبيوتي من أدار من تمنراست راحوا دخلوا روحهم إكسيتيرا باش كلمات الدعوه. ما عليناش. هذا المره واش صرا؟ هذا المره كاين واد قدام تنزاواتين، كاين واد. الواد هذاك دي فوا الناس يروحوا يجيبوا منه الماء، كيكون فيه الماء يروحوا يجيبوا منه الماء. داروا لي فورس دو سيكوريتي داروا دي باربولي يعني باش بالكرياج، والكرياج هذاك ما يقدروش يدخلوا يعني بوف با ما يقدروش يروحوا للواد. دوكو ما كاينش الماء، اما تشريه غالي 100,000 ولا 150,000 في السيتيرنا. Une citerne de je sais même pas combien 1000 litres, ça dépend la dimension, ça dépend les prix du marché. Là-bas, l'eau est une denrée tellement rare donc c'est-à-dire l'eau devient comme une matière première, comme le pétrole ou l'or. على حسب les demandes et l'offre. إما تشري الماء، إما تروح 550 كيلومتر حتى تمنراست ولا تحوس في لي زونفيون دو تمنراست باش تجيب الماء، إما تشوف كيفاش تنحي الكرياج، تطلع فوق الكرياج وتروح للواد. هاد الحكايه صافي دوبوي مي دارني، يعني مش شهر مي جاو يعني ناس دي نوتاب دو لا ريجيون كما يقولوا، ناس محسنين شرفاء تاع المنطقه،
الناس اللي كبار يعني الكبار كما نقولوا الناس المجتمع المدني اللي يحترمهم يعني دي جون دي نوتابل دي صافي سي اون سوسيتي كي رورال l'Algérie profonde société un peu terguée société saharienne société berbère la société voilà donc elle a des règles elle a des coutumes ce qui est tout à fait normal maintenant هما جاو ليهم les notables وسقساوهم وقالوا لهم يا جماعه ils ont essayé de faire l'intermédiaire بين la population locale اللي ما فهمتش على دير لها كرياج كيف الصحراء يا الصحراء دير لي كرياج على الواد ديجا راهي الدعوه للفقر الماء ما كاش زيد الواد ما تخليش يروح للواد قالوا لهم يا جماعه اوكي نتوما راكو الحرس الحدود vous voulez protéger la frontière vous voulez sécuriser la région contre la menace terroriste من حقكم ولكن بنوا حيط وديروا حيط وديروا دي بورت فو سيرفي اللي يدخل يروح يجيب الماء واللي يجي خارج اذا شفتوا انتم دي غارد فرونتيير وعندكم لي موان الله يبارك فيك وزاره الدفاع الوطني 13 مليار دو دولار براتيكمون entre 12 presque 13 milliards de dollars vous pouvez au moins surveiller un foutu web quand même on vous demande pas c'est vrai que le désert il est grand le Sahara il est grand il est très complexe etc et c'est énormément grand et c'est vrai même les États-Unis n'arrivent pas à dominer son désert ça il faut le reconnaître le problème n'est même pas là. Parce que le régime algérien, il chauffe, il dit la sécurité avant tout. Mais si tu n'as pas le développement, si tu n'as pas la paix sociale, si tu n'as pas des gens qui peuvent boire et qui peuvent manger sans mourir de faim, qui veut dire qu'on a la sécurité? Qui veut dire qu'on a la sécurité? Qu'est-ce que qu'on a la sécurité? Mais qu'est-ce? هبطوا يا جماعة. Donc ما خلوهمش يدخلوا داخل الكرياج. كي ما خلوهمش يدخلوا داخل الكرياج. سمحوا لي. كيما خلاوهمش يدخلوا داخل الكرياج كيما كي داروا الكرياج ils les ont isolés pratiquement du web هنا depuis le mois de mai راني نقول لكم il y a des associations locales des notables هضروا مع les élus de la région تاع زواطين لحقت حتى les députés تاع الولايات تاع مناصد ils ont essayé de parler avec les services de sécurité كي يا جماعه العنوبليس راكم نحيتوا الواد على المنطقه تاع الناس هادو ما عندهمش وين يشربوا الماء هاتوا قلت لهم بالعطش ها العنوبليس يا جماعه هاهم دي زاترومون هادو كلاب ما راهمش كلاب سي دي زاتوري ما يدوف فوار يدوف فيفر ما حبوش يستعرفوا خلوها قال لا الكرياج تاع واحد ما يدنا شغل عقليه تاع عسكري شغل عقليه تاع مستعمر ماشي تاع عسكري باسكو ميم العسكري عنده قلب كيف العسكري انت عندك باش تشرب عندك باش تاكل او يجيك الرافيتايمون من النور من يجيك الرافيتايمون ولا بوبولاسيون لوكال شكون بها لا بوبولاسيون لوكال ياك هادو عباد ولا انت ماهمش عباد دونك خلاو ما حبوش يستعرفوا بهم. Bon, les esprits se sont réchauffés, le confinement, le mort de l'activité économique, etc. الناس خداروا rassemblement, كرهوا وراه الماء حبينا واش درنا في الكرياج كرهنا شكون معاه شو c'est une population d'ailleurs les malentendus on te le compte c'est le résultat de 3, 4 ans, 5 ans de malentendus concernant le problème de l'eau. C'est même bien sûr les malentendus des régions du sud du pays datent depuis l'indépendance. Pas de تنمية محلية ما كاش développement local ما كاش réseau d'assainissement ما داروهمش un réseau d'alimentation en eau potable ما داروه pourtant il y a avec l'énergie solaire et on aurait pu trouver des façons pour faire des puits pour utiliser de l'eau il y a des maintenant la technologie elle a avancé mais ils s'en foutent هما اللي هم كاين حدود نحموا الحدود تحدد الارهاب تجي تحارب الارهاب وتقتل والشعب تاعك اللي راه عايش قاتلوا الجوع والعطش كيفاش ما يوليش ارهابي كيفاش حبيتو ما يوليش ارهابي maintenant واش صرا من بعد يا يو ان راسومبلومون لي راسومبلومون دي مانيفيستون جاو لي جوندام كثروا في الهضره هذا كثر في الهضره زيد لي كونديسيون كليماتيك سون ديفيسيل اكسيتيرا لي كونديسيون دو في سون ديفيسيل يا ان اكروشاج يا دي افرونتمون les affrontements maintenant il y a des tirs maintenant on a vu les sources locales les gens qui habitent la région قال لك تيراو علينا avec des balles réelles les services de sécurité قال لك لا nous avons tiré avec des balles en caoutchouc. Quoi qu'il arrive, balle en caoutchouc, la balle réelle, nous avons bien vu, et les images sont là, qu'il y a eu des blessés graves. Il y a eu des dizaines de blessés. Ça, مشكلة إنه واحد مات. Maintenant, كيفاش بدت الحكاية؟ Il y a une vidéo amateur, il y a des témoins oculaires, كانوا يصوروا واحد طايح, il a été blessé, ضربوه avec des balles. Ça peut pas être des balles en caoutchouc, parce que des balles en caoutchouc, ما تقتلكش quand même. تعميك, دير لك مشاكل. تضرك ولكن هذا كان مرمي في القاعة يعني son corps gisait à terre son cadavre il était par terre خلاص les gendarmes ils calment في الدعوة ok pour le moment la vidéo les images sont correctes c'est leur rôle de calmer de disperser etc ولكن الإنسان كان طايح في القاعة il gisait le cadavre gisait à terre خلاص normalement la moindre des choses
انه يروحوا يرفدوا الكادافر هذاك ولا يرفدوا لو كور تاع لا فيكتيم يشوفوه ويديوه بور لو بروندر ان شارج اون اورجونس بور لو سوانيي. قال واش بيه واش نشوف لا فيديو qu'est-ce qu'elle nous montre. La vidéo nous montre et on l'a vu, vous l'avez vu, nous l'avons sorti, c'est des images. C'est des images, il n'y a pas de Photoshop, c'est pas de la manipulation, c'est du direct. Les gendarmes se sont retirés وخلاو الانسان هذاك مسكين طايح في القاعه etc. مات. Donc est-ce qu'il est mort sur le coup? Est-ce qu'il est mort plus tard quand ils ont voulu le secourir? En tout cas l'image sur le champ, au moment et la vidéo a duré quand même plusieurs minutes, on voit bien les forces des gardes frontières qui sont pratiquement de la gendarmerie nationale, on voit bien qu'ils se retirent. Ils se sont retirés, ils ont reculé, les gendarmes ont reculé, mais c'est normal, ça a choqué la population. Les images, elles sont choquantes. Bien sûr, la vidéo ne montre pas que c'est les gendarmes qui ont tiré sur lui. Mais la vidéo montre clairement qu'il y a eu de la non-assistance à personne en danger. يعني كاين واحد راه طايح في القاعه راح يموت مضروب، شكون اللي ضربو ما على بالناش، ولكن انت راك دارك الوطني تروح تحميه، تروح تشوف واش خلاوه ميت في القاعه وراح. هنا نشوف لي جون كي تي اون تران دو فيلمي يسبوا في لي غارد فرونتيير ويطيحوا لهم يا الخاطر واش درتو فينا واش درتو فينا. دونك هادو سي دي تيمون اوكولير. لا بوليميك قلعت. وزاره الدفاع الوطني انا في ان كومونيكي وين تحكي حكايه واحده اخرى. يا واش تقول على حساب الدفاع الوطني قال لك باللي لا سي دي زاليغاسيون نافي با يو دو بافور، حتى واحد ما تيرا مثلا لي جوندارم نون با تيري. قال لك سي دو لوتر كوتي دو لا فرونتيير باسكو جوست اون فاس دو تيزاواتين يا لو مالي. قال لك سي دو كوتي ماليان، c'est du côté malien, mais ils ont tiré, quelqu'un a tiré sur les gardes frontières. Qui fait du côté malien, quelqu'un a tiré sur les gardes frontières? Mais la vidéo montre autre chose. La vidéo montre vraiment autre chose. Mais on a des éléments. قال واحد du côté de la frontière, du côté malien, il a tiré. Il a tiré sur les gardes frontières. Apparemment, هذيك المنطقة اللي جاية في المالي واسمها إخرابن. Donc c'est en face pratiquement de Tizawatin. Tire عليه. Le tir, il n'est pas venu du côté des gendarmes algériens. Il est venu du côté de la frontière, du côté malien. Ok, c'est la version du ministère de la Défense nationale. Mais normalement, avant d'affirmer quoi que ce soit, tu ouvres une enquête. يعني le communiqué تاع وزارة الدفاع الوطني ما عندوش معنى. ما عندوش معنى. يقول لك باللي ها واش صرا. واحد من مالي يعني من côté malien il a tiré sur les gardes frontières algériens. C'est pour ça que il a été blessé, il est mort. Ou nous allons ouvrir une enquête et déterminer la vérité. Pourquoi tu ouvres une enquête? C'est déjà tu défends une certaine version des faits. Si tu as ta propre version, si tu privilégies déjà une seule version des faits, et si tu veux imposer cette version des faits à l'opinion publique, en accusant les autres versions comme étant des allégations mensongères, pourquoi tu fais une enquête? Maintenant l'enquête, c'est pas la peine de la faire. Ce qu'il fallait faire, nous allons ouvrir une enquête pour que je vous dise. Il fallait commencer par ça. Nous allons ouvrir une enquête et comprendre ce qui s'est passé. C'est normal, Tizawatin c'est très loin, c'est à 2600 km, c'est un autre environnement, c'est d'autres conditions de vie, c'est d'autres réalités sociales, c'est d'autres réalités politiques, c'est le Sahel, c'est le Mali, c'est des problèmes, c'est l'immigration clandestine, c'est le trafic d'êtres humains, c'est le trafic de l'or, on va parler du trafic de l'or en Algérie. Donc sinon il fallait prendre le temps de faire une enquête. بصح انت tu prends une position تقول لا هذاك كذب السيد هذا قتلوه من المالي. شكون اللي قتلوه من المالي؟ شكون اللي تيراه؟ اذا واحد تيراه de l'autre côté de la frontière, ça veut dire c'est pas une manifestation, ça veut dire c'est un accrochage entre un groupe armé et l'armée algérienne ou les forces de sécurité algériennes. Alors c'est dangereux. S'il y a des groupes armés juste à côté de Tizawatin, il faudrait qu'on le sache, il faudrait qu'on nous dise la vérité. Alors c'est grave. C'est-à-dire la version des faits, un ministère de la défense ما عندهاش معنى. ما عندهاش معنى. سمحوا لي اللي elle cause problème. Vraiment, il y a un problème d'incohérence. Et les images, nous les avons vues. C'est que les Algériens, les ont vues. On les a partagées sur Facebook. C'est une vidéo amateur, certes, mais c'est une, qui dit vidéo amateur, dit une vidéo innocente. Il y a un manipulé. صور واش صرا شفنا des gendarmes qui abandonnent une victime touchée par balle. Et si elle est morte, la blessure était tellement grave, c'est parce que c'était des tirs de balles réelles. Ce n'est pas des balles en caoutchouc. Donc pourquoi utiliser des balles? Pourquoi tirer sur des gens avec des balles réelles? Quels sont les contextes? Même moi j'ai contacté quelques sources proches, quelques sources militaires. قال لك لا خونا عبدو ما طاش في le piège de la manipulation. هذوك الناس c'est des trafiquants تاع الذهب.
Parce que في الواد هذاك يقولوا في الواد هذاك انا jamais eu de preuves scientifiques في المنطقه هذيك وهذاك الواد يقول لك باللي كاين ذهب يجوز كون ابل لي زوربايور هذو لي ترافيكون تاع الذهب يحوسوا على الذهب باش يبخون دي بتيت كونتيتي دو لور ويروحوا يبيعوها في المارشي نوار. خاطر انا واش نقول لكم انا دوك اذا كاين ريالمون ذهب انا ما اذا الذهب هذا يليكزيست في تنزواطين واش غادي تسنى سوناطراك باش يتسنى الدوله الجزائريه بور ليكسبلواتي واش غادي تسنى. Il faut être sérieux, si vraiment cet or existe. Moi, j'ai pas de preuves. Je sais qu'il y a des potentialités minières. C'est-à-dire, il y a potentiellement, il faut faire des travaux d'exploration. Mais dire qu'il y a des gisements d'or, où il y a des milliers de personnes, mais c'est le profit d'Abi Abdou le Ber, il m'a caché maintenant. Et puis, si on veut parler de trafic, parlons-en du trafic au niveau des frontières. Celui qui devrait être jugé, celui qui était déjà le commandant de la sixième chef de la 6e région militaire, c'était la région militaire de Tamanrasset, qui la région à Tinzaouaté avec les frontières maliennes. C'est le fameux général-major Miftah Souab. Miftah Souab, il y a une enquête عليه دارها le général Nabil Ben Azzouz اللي راهو في الحبس في بليده اليوم. اللي راهو في الحبس اللي عليك الحاكم لا DCSA, la direction centrale de la sécurité de l'armée. Ils ont fait une enquête à la fin de l'année 2019. Ils ont arrêté pratiquement 35 officiers de l'armée algérienne. كي كانوا في لا 6e ريجون كي كان حاكمها مفتاح صواب باسكو مفتاح صواب سمحوا لي قبل ما يطلع لا 2e ريجون ميليتير في اون ايتي 2018 كان حاكم لا 6e ريجون ميليتير qui est Tamanrasset qui est le désert et le sud algérien. Il y avait un réseau de vol, ils ont prouvé, la DCSA a fait une enquête où elle a prouvé l'implication de ces militaires dans le réseau de trafic d'armes, dans le réseau de trafic de l'or et dans le réseau de trafic d'êtres humains. يعني كانوا عندهم une complicité avec les trafiquants. وراه الدوسيه هذا وعلاش ما راحش تريبيونال ميليتير مفتاح صواب وراه مفتاح صواب il a quitté l'Algérie pendant 3 mois. Il a argumenté parce que من بعد قايد صالح كي شاف الدوسي كان حاب ينحي مفتاح صواب ما حبش ينحي باسكو كان الانتخابات تاع 12 ديسمبر. À cause des élections du 12 décembre 2019, il n'a pas voulu l'enlever Miftah Souab. كان مخليوها في البوست كي يدوز الفوت اكسيتيرا نحوه. موراها مات قايد صالح هو من بعد غير جاز غير خلصوا الانتخابات هرب راح الخارج قال لهم راح نداوي. Depuis décembre 2019 مازالش بان. Il est resté minimum 3 ou 4 mois à l'étranger. من بعد كاين مصادر ما دير disparu des radars. Il y a maintenant après il y a des sources يقول لك خلاص راه فراها مع النظام دخل عاود ولا باسكو الجنرال نبيل بن اللي كان حاكم الدي سي اس مرفدوه راه في الحبس طاح مر حاوزوه في au début du au mois de mars pratiquement fin du mois de mars. من بعد دخل طيحوه مور كي طاح واسيني بوعزه باسكو هو صاحب واسيني بوعزه كي طاح واسيني بوعزه لو 14 افريل ديرني هو سمانه من بعد ميم با سمانه من بعد او موا دو مي اكزاكتومون وعلى مي مي دخل الحبس هو يعني 15 جور ولا 1 موا بلو تار مور لا شوت دو واسيني بوعزه وراح دخل الحبس لقى روحو في بليده. هو راهو مفتاح صواب هو راهو الدوسي تاع لي زارمي تاع الترافيك au niveau des frontières avec les officiers militaires هادو اللي داخلين في trafic تاع الذهب والسلاح etc. Le dossier on n'a plus jamais entendu parler de lui. ما لحقش même pas tribunal militaire تاع بليده. وهادوك لي 36 اللي حكموهم 36 officiers اللي حكموهم vers la fin de l'année 2019 عاودوا طلقوهم من بعد 3 ولا 4 mois après le dossier a été complètement enterré. Donc celui qui fait du trafic ce sont eux-mêmes les services de sécurité eux-mêmes qui sont tout le monde est impliqué dans ces trafics au niveau des frontières. C'est كيما تبسا كيما مغنيه لا دروغ والليسونس كيفاش راهو داخل هاد الجنون دخلوا فيه وخرجوا فيه. Il y a des gendarmes qui sont complices, il y a des douaniers qui sont complices, ça on le sait. Et donc il faut arrêter de culpabiliser la population locale. Et même s'ils faisaient du trafic, même si les jeunes de Tinzaouatin faisaient du trafic. Pourquoi ils font du trafic? Il faut se poser la question. لو كان لقى خدمه، لو كان لقى بلي عنده معيشه، لو كان يقدر يكونيكتي الانترنت ويروح يدراغي شويه ويعيش، وكان عنده صال دو سينما، لو كان عنده تياتر، ما يروحش يترافيكي. مي هو ما عنده والو، الماء ما عندوش. الماء تاع ربي يقول لك وجعلنا من الماء كل شيء حيا. الماء ما عندوش. إذا كيفاش حبيتو ما يخرجش ترافيكهم؟ ايش معنى جا الامي يلعبوا؟ شوف والله العظيم نقولها بكل صراحه راني خايف على البلاد هذه. انا راني خايف على البلاد هذه. J'ai très peur. J'ai vraiment très peur pour cette situation. Et je pense que nous jouons avec l'avenir d'un pays. Je suis pas en train de dire que l'armée est responsable. Dans l'armée, il y a des gens qui sont intègres. Bien sûr, l'institution militaire n'est pas forcément mauvaise. Mais il y a des gens au sud du pays qui sont inconscients, qui sont incompétents, qui ne s'adaptent pas aux réalités locales. Et puis aussi, il faut le dire, ce n'est pas à l'armée de développer la région. L'armée sécurise la région. C'est au gouvernement, c'est notamment aux autorités, c'est au Wali, etc. de revoir en urgence.
ماهمش يطلبوا منكم يعني لا فيبر اوبتيك ولا قالوا لكم جيبوا لنا لي بانو سولير ولا قال لك جيب لنا ما على باليش انترنت او دي بي ولا قال لك دير له بيسين دو زيطاج قال لك اعطي له الماء باش يشرب. يا عجبة ربي اعطي له الماء باش يشرب. هذا ما كان يا جماعه. اعطوا لهم الماء. ها واش طالبين منكم الماء ونحوا لهم الكرياج هذاك ولا خلي الكرياج هذاك دير له بيبان كي يدخل الواد يروح اذا ما لقاش وين يشرب الماء يروح يجيب الماء من الواد ويجي داخل سي تو. سي كون ميم با كومبليكي. سي كون ميم با كومبليكي بور لو فير كون ميم. Alors je me demande où est le ministère de l'Intérieur. Où est ما باليش انا وراه لو غوفرنمون. لا حياة لمن تنادي لا حياة لمن تنادي. Justement يا جماعه نروحوا لو دوسي deuxième de la soirée. Pendant que des gens à Tizawatin crèvent de faim, pendant que des gens voilà, ils meurent dans des conditions troublantes, pendant que des gens rêvent de boire, on a des milliardaires, l'Algérie c'est comme une forêt de champignons. Vous savez l'Algérie c'est une forêt de champignons. Sauf que les champignons, c'est les milliardaires هذول اللي يخرجوا. هنا واش جبت لكم يا جماعه معايا دي دوكيومون اليوم. نبداو بالدوكيومون الاول. فوالا الدوكيومون الاول يا جماعه حنا درنا اون غروس انكيت. شوفوا مليح يا جماعه تبعوني مليح وماذا بكم لو كان تركزوا معايا. حنا اليوم حنا نهضروا على لو سيكت على لو مارشي دو كاربورون. على بالكم باللي اون الجيري يا جماعه الناس ما تعرفش باللي حنا اون بارل دو بترول دو غاز اكسيتيرا. لو سيكتور دي هيدروكاربور معمر بلي زونجو لي بلوز امبورطون ومعمر باللي سكون ابل les secteurs névralgiques et stratégiques. Dans les hydrocarbures, il n'y a pas que l'exploitation ou l'exportation du gaz et du pétrole. Il y a ce qu'on appelle par exemple le marché du carburant. Le marché du carburant, c'est un enjeu stratégique en Algérie. Alors, الجزائريين دايرين في بالهم ما يعرفوش بالك certainement parce que le domaine هذا il est complètement méconnu de l'opinion publique. يعني الرأي العام ما يعرفش هذا الدومين تاع المارشي دي كاربورون. Le carburant, le gasoil, l'essence, le sans-plomb, le kérosène تاع الطيارات, le gasoil maritime, on va parler de tout ça. الجزائريين دايرين في بالهم يا جماعة باللي حنا عندنا غير نفطال هي اللي تبيع وتشري في ليسونس. Absolument pas. Naftal n'est qu'un acteur parmi tant d'autres. Malheureusement, au cours de ces dernières années, il y a eu des entreprises privées. Je le dis malheureusement, moi je suis un libéral, je suis pour l'entreprise privée, je suis pour la réussite économique, je suis pour qu'on ait des capitaines d'industrie, dans des conditions de concurrence loyale, en respectant la loi. Mais si واحد يجي يسرق ويندب ويجي رايح ويولي ملياردير في ليله ونهار هذه مرة والاقتصاد الوطني يخسر معاه الدراهم. ما عندناش تبعوني مليح. دابور حنا لازم تعرفوا الارقام تعرفوا باش المارشي دي كاربورون شنو هو en Algérie. لازم تعرفوا باللي en Algérie on consomme pratiquement 15 millions de tonnes de carburant. 15 millions de tonnes. Quand je dis 15 millions de tonnes, فيهم المازوال, فيهم الغازوال, فيهم البلون, فيهم الصون, فيهم tous les types de carburant. Le fuel, فيهم tout ça. 15 millions de tonnes, c'est énorme. L'Algérie يا جماعة علاش elle consomme beaucoup de carburant؟ parce que حنا عندنا le deuxième parc automobile en Afrique. لازم تعرفوا باللي مور افريقيا الجنوبية يعني après l'Afrique du Sud, c'est l'Algérie qui a le deuxième plus grand parc automobile. On a pratiquement 6 500 000 de voitures. 6 420 000 exactement. قريب 6 500 000 de voitures. معليناش. يعني pratiquement كل عام راهم نزيدوا 250 000 voitures. Bon, الأرقام هادو depuis 2017-2018 نقصوا على جال la crise du marché des véhicules et l'arrêt des importations. Ceci dit, nous restons toujours avec un parc automobile très important. هذه الأولى. لازم تعرفوا باللي يا جماعة هادو لي 15 millions de tonnes حنا on les produit pas entièrement en Algérie. حنا nous sommes un pays pétrolier certes mais ما عندناش دي رافينري مودرن مخصوصين دي رافينري. عندنا لا رافينري تاع الجي متقوبه تاع سيدي رزين هذيك صرفنا عليها بلو دو 1,4 مليار دو دولار راهي 5 سنين و 6 سنين هما يديروا لها في طراف وعطاوها لي فرونسي ومن حاولوا لي فرونسي جابوا لي شينوا ما لي شينوا ما تفهموش مع لي زالجيريان يا يو اناري وما يو دي روتار حلوها برك صافي ميم با اون اني يا لي با اي ترافاي ني با اوبيراسيونيل 100%. عندنا سكيكدا عندنا ارزيو ça ne suffit pas du tout. دار شكيب خليل في وقته دار غافينري في اضرار هذيك سي ان غرو سكوندال واحد ما يتكلم عليها لا غافينري تاع اضرار سيتي زعما يفولي فير اون غافينري او سود دو بيي داروها في اضرار حبست الاضرار ما كان باسكو عليها عطاوها لي شينوا قال لك حنا نبنوها وحنا ندوها بور ليكسبلواتي قال لهم اوكي بناوها
quand ils ont commencé à l'exploiter, mais il n'y avait pas assez de pétrole à exploiter, à raffiner dans cette région de l'Algérie qui était de la wilaya de Hadar. Il n'y avait pas assez de pétrole. D'abord, les Algériens, qui était obligé de racheter les parts des Chinois. Le scandale à la raffinerie de Hadar. Bon, chez la raffinerie d'Augusta fait décembre 2018, qui était un beau projet, moi je l'ai défendu, je continuerai à le défendre, mais malheureusement il a été mal géré. Il a été mal géré parce que Sonatrach, qui ne sait pas gérer, et Erziou, la Skikda, elle a voulu gérer une raffinerie en Europe. Du coup, au lieu de trouver un partenaire européen pour la gérer et la rentabiliser, elle s'est retrouvée avec des pertes de pratiquement 250 à 300 millions de dollars par an. هذه غير في l'année 2019. نحكوا عليها على raffinerie d'Augusta إن شاء الله dans une autre émission باش نكونوا très précis. جماعة احنا نتكلموا بالوثائق وبالحقائق وبالارقام. احنا ماشي مصدى ماشي نجيبوا اللاتاي والكاسكيطه ونقولوا نتبسخروا بالجزائريين. C'est très important de nous suivre parce que vous allez comprendre les véritables enjeux du problème. ما عليناش. Donc les raffineries que nous avons ne nous permettent pas de produire les 15 millions de tonnes pratiquement de carburant dont nous avons besoin. Donc qu'est-ce qu'on fait? On importe du carburant. L'Algérie, c'est un pays paradoxal, c'est un pays pétrolier qui exporte du pétrole, mais qui importe plus tard du carburant. C'est-à-dire c'est du pétrole qui est raffiné. C'est une situation qui est paradoxale. Mais il y avait des années où l'importation, la facture 2012-2013, la facture des importations jusqu'à 4 milliards de dollars. C'est énorme. Bon, بداو ينقصوا نقص طاحت كيما طاحت 1,6 milliard de dollars. يعني la dernière facture de nos importations du carburant c'était 1,6 milliard de dollars. ما عليناش. Donc quand on importe, maintenant qui distribue? انتم عندنا في بالكم باش تعرفوا بلي ما كاينش غير نافطال اللي كان اكتور. كاين 10 ديستريبيوتور دو كاربورون الجيري. نافطال برك واحد اللي تابع سوناتراك، الاخرين لي ناف كاع بريفي. لي ناف هادو كاع بريفي. شكون كاين بتروزير تاع عبد الملك الصحراوي، السراق والنهاب اللي قلت لكم عليه بوثائق، وهذا صاحب الجنرال عرعار اللي عمل ديبيوتي افلان تاع بعسكر وعنده حصانه الى ليمينيتي بارلمونتير حتى واحد ما يتكلم عليه، هو لي بارمي لي ديستريبيوتور دو غرو. Attention, quand je parle de la distribution de carburant, je parle de la distribution de gros des carburants, يعني de la vente en gros. Je parle pas de la station d'essence. تتبعوني كاين 10 منهم بتروزير، منهم واحد اسمه بتروجين، منهم واحد اسمه بتروباراكا. ما عليناش. Les deux gros Petroser, ils vont gros, mais il n'est pas aussi gros parce que les deux gros réellement que distributeur mon naftal, c'est Petro Baraka. هذا بترو باراكا جاي من في بسكرة. في بسكرة هو بدا لا مينوتري، عنده مينوتري في بسكرة. عنده مينوتري تاع الدقيق والسميد اكسيتيرا. يعيطوا له لا زريبي. فريد زريبي هذا ما سي ان انكونو باتايون. Pourtant son chiffre d'affaires 70 millions de dollars. إنسان يخدم السميد والدقيق ولا عنده يربح كل عام يخدم 70 مليون دولار ويكون كونونسي il est en train de concurrencer نافطال. كي تبعدنا الحكايه واش لقيت باللي هذا زريبي صاحب العائله تاع قايس صالح، صاحبهم باسكو صاحب العائله تاع قايس صالح عاونوه جابوا له كاع لي اوتوريزاسيون نيسيسير اكسيتيرا. وعلاش جو بارل دو سا؟ فهموني مليح باسكو بور devenir distributeur du carburant لازم دي دوكيومون، لازم سيت اون بروسيدور تري كومبلكس. واش لازم؟ هنا باغ اكزومبل هذه وثيقه رسميه جزائريه. واش يقول لك؟ بور devenir distributeur de carburant en Algérie لازم تجيب ان اغريمون عند اللي تمدهولك l'autorité de régulation des hydrocarbures. لا يراش هذه l'autorité de régulation des hydrocarbures est une instance officielle, c'est une instance de l'État algérien qui veille sur le fonctionnement ou là du marché des hydrocarbures et sur le respect des réglementations nationales. هي تروح لا ديريكسيون تاع الانرجي تاع الولايه تاعك وتجبد لاغريمون، تحط une demande d'agrément وتعمر un formulaire qui est compliqué et tu précises. Pour faire une station de service, لازم لك un agrément. Pour un dépôt de carburant, لازم لك un agrément. Pour un centre enfuteur يعني تاع الغاز باش تعمل لي بومب تاع الغاز، القاع تاع الغاز وتبيعهم لازم لك un agrément. Pour un dépôt GPL لازم لك un agrément. ومن بعد كمل لاغريمون هذا لازم تجوز على دي كوميسيون دو سيكوريتي ولازم دي زيتود سور l'environnemental، لازم واحد ان كاي تشارج tu dois le signer، ولازم بعديك المينيستير دي الانرجي، ومن بعد سي دي تري كومبليكي. من بعد تو دوا تريتي مع السوناتراك باسكو انت منين تجيب الكاربورون؟ هادو لي بريفي هادو لي ملياردير اللي ماشي معروفين. بتروزير بالك معروف باسكو حنا حكينا عليه بزاف في الجيري بار. بتروزير يعني هزم نفطار في ولايات كثيره من الوطن.
منين جا كان لي سا غولاسيون افيك لي زيدروكاربور ما عنده والو كيما هذا زيريبي خدام سميد والدقيق ولا يخدم ولا يدير المنافسه في نفطار كاين فيليال دو سوناتراك. منين جيت خويا كاين كاي شاش باش تقراه كاين اكسيتيرا يعني دي ريغلومونطاسيون تري بريس. مي لو ميور دوتر توس يعني en ce moment le plus fort de ces privés, le plus puissant et le plus celui qui est en train de faire des choses complètement étonnantes, c'est un واحد اسمه بتروجيل. هذا بتروجيل جاي في بلادنا. شكون حاكم بتروجيل؟ واحد اسمه حمزه قطاي. هذا حمزه قطاي واش يكون خاوتي؟ هذا حمزه قطاي كان صحفي. كان صحفي داخل في قناه تلفزيونيه في العاصمه الجزائر. Il était journaliste et rédacteur en chef d'une chaîne de télévision algérienne. Le mec, le monsieur هذا il est jeune, il a pratiquement 36 ans 37 ans. عنده ليسونس en droit يعني قاري قانون ودار صحافه. يا جماعه فهموني كيفاش واحد قاري صحافه وقاري قانون خوتو داروا شركه هذه بتروجيل en 2010. من 2010 2019 ولاو يربحوا اكثر قريب 40 مليون دو دولار يعني واحد 37 à 38 مليون دو دولار بار. سمحش معانا بليز باش تكون تعرف لو سيكتور دي زيدروكاربور لازم تكون قاري لي زيدروكاربور. اسكو قريت l'Institut algérien du pétrole? Est-ce que tu connais l'industrie pétrolière? Est-ce que tu connais le management des produits pétroliers? Est-ce que tu connais la spécificité? بس واش يقول لك الكاي تشارج باش تجيب هذا لاغريمون عند لوتوريتي دو ريغولاسيون دي زيدروكاربور باش تولي تخدم تولي كوم ديستريبيوتور دو كاربورون اي دو برودوي pétrolier ou de produits parapétroliers, لازم تكون déjà un enfant du domaine, tu connais le domaine, عندك un background, il y a un cahier de charge à connaître, il y a un processus, il y a des règles. ماشي هكذا برك. هذا هو خوه وجماعه من باتنا داروا بتروجيل. جا هذا صحفي يقرا قانون يعني عنده كابا ولا حاكم لونتربريز هذه واللي عندهم 34 مليون دولار. منين جاهم؟ كيفاش بدات الحكايه؟ هنا تبعوني مليح. حنا بدينا نديرو لونكيت وصبنا باللي هادي بتروجيل صاحبو شكون؟ صاحبو توفيق حكار لو بي دي جي تاع سوناتراك. وصاحبو الدوزيام شكون؟ عبد العزيز بالعيد واش يكون؟ سي لونسيان كانديدا او زيليكسيون بريزيدونسيال تاع البارتي تاع المستقبل. هو تانيك باتني وحكار تاع بي دي جي تاع سوناتراك. هو عايش في خنشله صح مي هو باتني اصولهم باتنا. واش يدير؟ دار يعني هذا مسكين حمزه قتاي. Vous imaginez un jeune à 36 ans qui fait droit, qui ne connaît rien au pétrole, qui connaît absolument rien au management du pétrole, qui n'a aucune relation ni de près ni de loin. شغل كيما واحد ما على باليش انا شغل واحد قرا شؤون دينيه ولا طبيب. كيفاش ندير؟ يولي هو الديريكتور تاع كلينيك وحاكمها وداير 10 مليار دو دولار. Il n'a aucune connaissance de la médecine. Quand même, c'est quand même étonnant. وشنو حكايته هذا حمزه قتاي؟ هذا حمزه قتاي كي كان توفيق حكار فيس بريزيدون في سوناتراك يعني بارمي لي فيس بريزيدون تاع سوناتراك كان يجيبوا البيرو كان يجيبوا سوناتراك روحوا الديزيام موطاج. شوف انا نتحداكم اذا باش تكذبوني. سوناتراك كاين لي كاميرات سيرفيونس سمعوا مليح. سوناتراك يا دي جون كي بران دي فوتو يعني يا دي تراس يا دي تيمون اوكولير. الناس كاع يشوفوا باللي في وقت الحراك سمعوا مليح في وقت الحراك يعني من فيفري افريل 2019 توفيق حكار كان يجي مع هذا لو جون حمزه قطاي ويقعدوا في الديزيام ايطاج تاع سوناتراك يعني يظل يدور في لي بيرو تاع ديريكسيون جينيرال تاع سوناتراك. هو اللي جالو باش جاب له ان كونطرا ان انجاجمون اوبري سوناتراك باسكو باش يعطيك لاغريمون وباش يعطيك لي زوتوريزاسيون باش تولي تخدم كوم ديستريبيوتور دو كاربورون لازم لك ان انجاجمون من عند سوناتراك بلي سوناتراك راح تبيع لك اون جرو باسكو تولي المنافس تاع نافطال. يعني نافطال بسوناتراك تبيع النفط تمد نافطال لا فيليال تاعها وتبيع لك الكاربورون اللي هي تشري من الدوفيز باش تبيعه لك. يعني ما كاين حتى منطق اقتصادي. ما عندناش تبعونا بون باش تفهموا. من بعد واش دار توفيق حكار؟ جاب لهم لونجاجمون تاع سوناتراك وداه عند محمد اركاب اللي هو وزير الطاقه. محمد اركاب il intervient هو بيرسونيلمون pour qu'il lui donne l'agrément. بصح كي عطاولو لاغريمون ما عطاولوش ان اغريمون كوم لي زوتر. ما عندوش ان اغريمون كيما بيتروزير ولا ان اغريمون كيما بيترو بركه اللي هو زعما صاحب وليد القايد صالح ولا كيما كومون سابيل لي زوتر بريفي ولا جي بي اس ولا غالوي ولا البيترو. هذوك سي دي زوبيراتور بريفي. هو محمد اركاب وتوفيق حكار مدولو ان اغريمون اللي يعطيلو الحق انه يبيع الكيروزان ويبيع كيروزان يعني ليسونس تاع الطيارات ويبيع المازوت للبوابر.
Le Boaber Ta'man, pour les bateaux étrangers, c'est le seul privé en Algérie qui peut vendre et vendre du carburant pour les avions étrangers et pour les bateaux étrangers. Alors que cette activité est normalement relève de la responsabilité de Sonatrach. Pourquoi? Parce que le carburant, on le fabrique ici, on le vend avec des prix réglementés, parce que malgré que les prix de l'essence et de gasoil زادوا plus 100% depuis 2015 à 2020, l'essence, le benzine, l'essence et le carburant qui est vendu au niveau de nos stations d'essence, il est subventionné par l'État. C'est l'État algérien qui subventionne. Sinon l'essence ne se vendrait jamais 4043 dinars. Malgré les augmentations, ça reste un produit qui est parmi les moins chers au monde. Kif, le carburant il est produit en Algérie, il est importé en devise. Et souvent, il est énormément importé. Maintenant, Sonatrach, un important devise, où un concurrent privé, parce que c'est ça, concurrent, ou les concurrents تاعها كي تبيع له. يعني هي تمد الكاربيرون المنافس تاعها باش هو يروح يبيع الكيروزان ويبيع الغازوال à des bateaux étrangers. حبيبي, depuis quand un carburant subventionné ou il l'a importé en devise et la devise elle est subventionnée par l'État algérien. C'est la Banque d'Algérie qui essaie de mettre qui fait comme la monnaie. Et dans l'euro il dit 200 dinars, la Banque d'Algérie l'euro il dit 140 dinars. Sonatrach elle importe selon le cours officiel. C'est les réserves de change de l'Algérie qui subventionnent les devises. وتعاود تبيع هذا الكاربيرون واحد بريفي افوكا ما لا علاقه لهم عدا وعاش تبيع له البترول. علاه يروح يمبورتي هو ثاني. Voilà, Sonatrach تبيع له le pétrole qui est importé par l'État algérien. Ça, vous voulez qu'un privé vende du kérosène et du gasoil au bateau, qu'il a importé lui-même. Là, c'est Sonatrach qui lui vend. معليناش هذا جابها له في افريل جاب لاغريمون هذا. C'est le seul privé. واش ولا يدير؟ ولا في البورت تاع النابا والبورت تاع سكيكدا يبيع كل يوم كيش بابور زوج يبيع لهم ليسونس. نتفاهموا يا جماعه بوابر les bateaux il marche avec ce qu'on appelle le gasoil maritime, le carburant maritime et le gasoil maritime. Le gasoil maritime, il est énormément cher. Il est énormément cher. Le plein d'un bateau, c'est entre 300 000 dollars jusqu'à 1,5 million, voire 2 millions de dollars le plein. Ça s'appelle du soutage. Le soutage, c'est un marché qui est énorme. C'est un marché qui fait un bzaf. Le soutage, quand tu fais le plein, un bateau. Le bateau, il a besoin, elle a besoin de carburant, de faire le plein pour pouvoir naviguer en plein mer, pour pouvoir fonctionner. C'est une machine roulante comme la voiture. Et tout à fait, le carburant maritime, c'est un enjeu économique mondial. Parce que fin octobre 2016, l'Organisation maritime internationale, elle a changé les règles. Pour éviter la pollution, pour éviter les problèmes de pollution, les problèmes des océans, avec la pression des pays européens et la pression des pays développés, etc. Elle a demandé à l'Organisation maritime internationale depuis octobre 2016, elle a changé ce qu'on appelle la teneur du mazout. Elle a voulu produire un mazout qui est moins pollueur. C'est un mazout qu'on appelle ça le mazout à faible teneur. Il y a des nouvelles normes. Ou le carburant, il a fait 2012. Can y dire 200 dollars la tonne. Ou là, depuis 2016, plus de 400 dollars la tonne. حنا باش تفهموا مليح ديروا له كالكول. هادو ارقام رسميه ونتحدى انا نكتب بالوثائق وبالارقام، انا ما نتكلمش بالمشاعر وبالسبان والشتم والنيفو مازدا، انا نتكلمكم بالارقام بالحقائق ونتحداكم ودوك نحكي كيفاش نتحداكم. باسكو بتروجال كتب لنا دار لنا ميزو بوان على لي زونكيت تاعنا، دوك نقراها لكم وتسوما تشوفوا كيفاش هو تعرفوا بروحو. Donc, 400 dollars, plus de 400 dollars la tonne, parce que 500 dollars la tonne, c'est énorme, c'est un énorme business. Chaque bateau, pratiquement le plein intérieur, c'est de 300 000 à 2 millions de dollars. On a pratiquement 10 000 bateaux qui transitent par les côtes algériennes. يعني 10,000 باخرة يدخلوا السواحل الجزائرية. Bien sûr, هادو les bateaux ما يديروش كاع le soutage en Algérie, ما يعمروش كاع l'essence. Déjà là, c'est un autre scandale. Est-ce que vous savez que les bateaux étrangers font le plein beaucoup plus au Maroc qu'en Algérie? Alors que l'Algérie est un pays pétrolier. Le marché du soutage, le plein, le soutage, le carburant maritime, normalement en Algérie, il est de 2 milliards de dollars. هما على جال les problèmes كاين au port, le problème de Sonatrach, Nafta qui fait pas bien son boulot, la bureaucratie, la corruption et tout. Les navires étrangers ne préfèrent pas travailler avec l'État, avec l'Algérie. Bouchidiru, Idjou,
يحط السلعه تاعو ويروح يدير البلان تاعو في طنجي. au Maroc pratiquement plus d'un milliard et demi de dollars le marché du soudage عندهم يعني بتاع الكاربيرون ماريتيم. alors c'est pas un pays pétrolier. اما يروحوا للماروك ولا يروحوا لشيبر، ما يحبوش يقعدوا في الجزائر على جال المشاكل. ما عليناش. donc il y a un marché à occuper, il y a un véritable des clients parmi les 10 000 bateaux, il y a de véritables clients qu'il faut aller absolument fidéliser. Donc il y a énormément d'argent à gagner. Au lieu de ça, Sonatrach, qu'est-ce qu'elle fait? Elle importe en devise, encore une fois en devise de l'État algérien, elle importe des carburants من l'étranger وتعاود تبيعهم بتروجيل. لو بروبليم سي بتروجيل كي يدي الكاربيرون على سوناتراك ما يخلصهاش تمتم، ما يخلصهاش، يدي الكاربيرون ومن بعد يخلصها من بعد. علاش؟ باسكو هذا توفيق حكار صالي هو اليوم من بعد هو ولا بي دي جي تاع سوناتراك اون مارس février mars avril il était vice-président Sonatrach. à partir de février 2020 ولا بي دي جي دو سوناتراك يعني زاد طلع. ومحمد أركب مازال وزير طاقه. واش يدير؟ يدي السلعه يعني يدي الكاربيرون على سوناتراك من بعد يروح يبيعو بور لي نافير ايترونجي. كي يدخل دراهم تاع لي نافير ايترونجي يخلص سوناتراك يعني يدي بلا ما يخلص ويترفه. يعني نيمبورت كي نجيبو نيمبورت كال مالاد مونتال تعطيلو هذا لو بيزنس يدوفيان ملياردير. نعطيكم ان اكزومبل. كاين دي فاكتور تاع براتيكمون 60 مليون دورو اللي مازال بتروجيل مازال ما خلصوهاش لسوناتراك. لا بروف il y avait un vice-président تاع سوناتراك اللي كان حاكم لا كوميرسياليزاسيون يعيطوا له تام. هذا تام كان هو اللي حاكم لا ديريكسيون تاع كوميرسياليزاسيون. مع الاول تام يا جماعه هذا تام نور الدين تام ما حب جابوه له هو اللي سينيا جابوه هو اللي جابوه له ويقدر يشهد. وانا نقول طام اشهد وما تخافش باسكو على بالهم يديروا عليك لا بريسيون. لا مافيا هذه دو كاربيرون يدير عليك لا بريسيون. هذا نور الدين طام في افريل 2000 vers mars février avril 2020 كان يجيبوا له توفيق حكار كان يجيب له هذا هذا القطاي تاع حمزه القطاي تاع بتروجيل. لو جون سي اون ماريونيت هو مسكين سي اون ماريونيت يعني يخدموا به لا علاقه بالبترول. واش يعرف هو كابا واش جاب الدروا ويزيدوا الكاربو. كان يجيبوا له البيرو تاعو باش يسينيو دي كونطرا باش يديروا دي كونطرا دو فورنيتور ولا دي زونغاجمون مع سوناتراك. طبعا مع الاول ما حبش يسيني. واش يقولوا توفيق حكار يقنعوا. من بعد lorsque Toufiq Hakari est devenu PDG l'année prochaine, l'année d'avant, l'année d'après plutôt, l'année d'après, c'était 2019, ou après février, après les premiers contrats de mars-avril 2019 avec l'agrément qu'il a obtenu au niveau du ministère de l'énergie au printemps 2019, fait 2020, il a voulu renouveler les contrats avec Sonatrach, alors que maintenant, 60 millions de dollars, 60 millions de dollars, mais ça ne دخلوش. واش يقول له توفيق حكار نور الدين طام هو كان فيس بريزيدون بار انتيريم يعني كان حاكم لا ديريكسيون كوميرسيال تاع سوناتراك بار انتيريم كان مازال ما با ايتي بيرمانيزي. واش يقول له؟ يقول له يا ودي عاوني وقف معايا راجل اكسيتيرا ندير جبت بيرمانيزي. كيفاش نوقف معاك راجل؟ سيني لي كونطرا تاع صاحبي بتروجيل. سيني لي كونطرا اعطيو له الكاربيرون بيعوا له الكاربيرون بيان سور يديها كريدي يخلص شويه ويديها كريدي ومن بعد كاش بيت بيرمانيزي. واش قال له نور الدين طام؟ قال انا ما نقدرش هذا سي دونجورو يا ودي ديرها وما تخافش وانا نكوفريك ونردك فيس بريزيدون خدم به. من بعد le 30 mars 2020 واش يدير توفيق حكار؟ il a la promesse qu'il a faite à Nourdin Tam, il l'a pas exécutée. Il a ramené une nouvelle directrice du service de la commercialisation, une femme. Je vous ai parlé d'elle. Nefah Nassima. Je vous ai parlé de cette femme. درنا عليها قوجة émission d'ailleurs. On a fait énormément. فاتحة نفاح. جابت فاتحة نفاح ونحى نور الدين طام. نور الدين طام انخلع كي شاف الديكري بريزيدونسيال. خاطر هو كان يستنى باللي في 30 مارس في لو 30 مارس 2020 كان يستنى باللي هو باللي كان يستنى باللي هو حيولي فيس بريزيدون تاع سوناتراك. باسكو دار له وعد وقال له امشي معايا يعني لو في بروميس امشي معايا في الحكايه تاع بتروجين جو تو رون فيس بريزيدون. إلا تخاي جاب واحد اخرى إلا حاوسو. علاش حاوسو؟ باسكو سمع باللي بتروجين اي دو مانتنون الي سوز انكيت. الي سوز دايور واش يدير بتروجين؟ إلا رياجي نوز انكيت بعث لنا تكذيب. واش يقول في التكذيب تاعو؟ يقولوا بلي لا في البي باسكو حنا حكينا كيفاش في لي زونكيت تاعو اون في بوكو اون في فريمون اون انكيت تري بوسي ماشي خدمه تاع مازدا ولا تاع تليفون ها 200 300 اورو وختم.
تعرفوا صحاب مساكن في الفيسبوك تمد لهم 200 اورو يجوز لك نيمبورت كوا. حنا درنا اون انكيت، حنا جورناليست، حنا اون ادريس، اون كارت دو بريس، اللي حاب يجي يواجه انا نروح نواجه. انا راني نبداو نواجهكم. اروحوا يا سيدي نروحوا للمحاكم الفرنسيه باسكو واش يقول بتروجيل؟ قال لك انا نديبوزي بيكم بلانت باسكو شوهتوا لي السمعه تاعي. جو ديبوز بلانت باسكو مافي ديفامي. اوكي اون دا ديفامي يا خويا نروحوا لا جوستيس. مي افون دالي لا جوستيس واش يقول؟ هو في التكذيب تاعو يستعرف باللي عنده ان اغريمون اللي يبيع فيه لو غازوال ماريتيم. إلي لو سول بريفي كي فون لو غازوال ماريتيم. خويا من اين لك الحق غير انت اللي تبيع الغازوال ماريتيم؟ انت واش تكون؟ انت افوكا صغير 38 شركه اكزيست دوبي 2010 جيت البارح راك تربح 30 مليون دولار وتبيع لو غازوال ماريتيم alors que le gasoil maritime il est importé par Sonatrach et Sonatrach peut le vendre. Est-ce qu'elle a besoin d'un privé pour le vendre? Et nous avons un marché de 2 milliards de dollars. Même si tu veux vendre le gasoil maritime, va l'importer avec ton argent. Pourquoi tu prends du gasoil, du carburant qui est importé par l'argent de l'État algérien, donc l'argent public, et que Sonatrach te donne sans que tu payes les factures ou là avec des délais de paiement énormes, يعني ما تخلصهمش في هذاك الوقت وتروح تبيع. واليوم ce que ne dit pas Petrogel, c'est que le scandale il a éclaté au port de Annaba. في le port de Annaba, la police maritime, la police des frontières, ça s'appelle la PAF-M, la police des frontières maritimes, حكمت 6 camions citernes. هادو les 6 camions citernes واش كانوا يديروا؟ كانوا يعمروا في واحد البابور étranger. Ils étaient en train de remplir un bateau à 160 000 litres de gasoil. حكموهم en pleine opération. حكموهم نخلعوا قالوا واش راكم ديروا اكسيتيرا. قال لك حنا نعمروا رانا نبيعوا لي باتو étrangers. لا بوليس ديوانا خلعت. شنو من هادو à qui ils appartiennent هادو لي كاميون سيتيرن؟ l'opérateur Petrogel. تلبا هادو صحاب توفيق حكار. Ils ont été saisis وحلوا une enquête وعيطوا l'autorité de régulation des hydrocarbures. قال لك سمحوا لنا كيفاش نتوما راكم تمدوا شكون اللي مد لوطوريزاسيون لهذا الملياردير ولا هذا لو بريفي باش يبيع لو غازوال ماريتيم ا دي باتو ايترونجي. الوالي تاع عندنا ما فهمش، لا بوليس دي فرونتيير ماريتيم ما فهموش، سمح حتى واحد ما فهم. واش من بعد كي ا ديكلونشي لاليرت؟ سي نافطال. نافطال elle a déposé plainte. نافطال elle a appelé les services de sécurité, elle a déposé plainte وقالت بلي سي با نورمال كاين دي بريفي اللي راهم يبيعوا لو غازوال ماريتيم في البور تاع سكيكدا في البور تاع النابا. اون فو دي اسبليكاسيون. كيفاش جاب لاغريمون الانسان هذا؟ شكون كي غير هو؟ لاغريمون il est hyper compliqué à obtenir خاوتي. il est hyper compliqué. il faut vraiment beaucoup d'investissement. il faut respecter un cahier de charge très compliqué. En plus, ce gasoil maritime qui est vendu aux étrangers, il a été importé essentiellement parce que rien ne le produisons pas le gasoil maritime. Le gasoil maritime qui a une teneur de mazout faible depuis octobre 2016, comme le demande l'Organisation mondiale du transport maritime, nous l'importons avec de l'argent public. شكون هذا بتروجيل اللي يجي يبيعوا في لي بور الجيريان؟ دونك نافطال شتكات، الديوانه شتكاو، la police des frontières maritimes شتكاو، الوالي تاع النابا il a demandé une enquête. l'autorité de régulation des hydrocarbures والو. الوزير. هنا المشكل شكون كيفاش باش نفهموا مليح. حنا سي ان ريزو مافيو qui engage vraiment qui engage des gens très puissants. يا جماعه على بالكم c'est un business de combien? Petrogel selon le calcul كيبيعوا الغازوال ماريتيم 2 bateaux par jour. في لي 10 000 باطو اللي يدخلوا في العام الالجيري كيبيعوا 2 باطو بار جور، يعني 2 fois 30 صافي 60 باطو في العام، يعني 660 باطو يربحوا براتيكمون 200 millions de dollars. C'est un marché, يعني في les deux, l'Algérie, le potentiel du marché du soudage, il est de 2 milliards de dollars. Un opérateur privé, dirigé par un avocat, qui n'a même pas exercé, c'est un CAPA, ancien journaliste dans une chaîne algérienne, qui ne connaît rien aux hydrocarbures, qui apparaît du jour au lendemain, arrive à vendre l'équivalent de 180 à 200 millions de dollars. C'est-à-dire du carburant aux navires étrangers sont possédés par ce privé, qui est sorti du nulle part. Qu'on nous explique أنا ماذا بينا بتروجيل. أنا نسأل مستعد. إحنا nous avons une adresse في باريس والعدالة الفرنسية on va lui fournir toutes les données nécessaires. نجيبوا un juge français parce que nous n'avons pas de juge algérien. لا غالب العدالة الجزائرية، عدالة التليفون، عدالة الخرطة إكسيتيرا. قال يا سيدي حاسبونا فهمونا واش راهم يديروا. هذه ما صار في أي بلاد قاضي يحبس راسه. كيف الإنسان هذا
يجاب ان اغريمون سينياه له وزير الطاقه، جابه له البي دي جي تاع سوناتراك، اشتكيت به نفطه، اشتكاو به الديوانه، لي كاميون سيتيرن اون ايتي روتونو، ويبيع الباتو ايترونجي يدي ليسونس تاع الدوله باش يعاود يبيعوا لي كاربيرون تاع الدوله اللي تجيبو بدراهمها، يديه عليها وما يخلصهاش في الوقت، يعاود يبيعوا لي زيترونجي. سي دو جامي فيو. انا بور مو هذه هي فضيحه القرن، فضيحه القرن. اليوم واش يدير حكار كي يسمع لي توفيق حك، باسكو السؤال المطروح باينه باللي مور هذا عبد لو جون افوكا هذا حمزه قتاي، باينه باللي سي با لوي كي ديريج سو بيزنس. Non, c'est pas un jeune à 36 ans, ben Billy Khaïn un général qui est derrière lui. Il n'y a que 5 personnes qui doivent le soutenir. Nous sommes en train de faire l'enquête pour savoir qui l'a soutenu. Parce que Toufik Hakar, il n'a pas l'âge de Hamza Guttay. Qui fait l'absahab. يعني ده توفيق حكار راهو اللي دافع على حمزه قتاي وقطاي ويجيب حتى السوناتراك وديزيام ايطاج، يعني ليطاج دو تو لي ديريجون دو بي دي جي دي فيس بريزيدون ويدور مع كل يوم، وكاين لي كاميرا سيرفيونس allez les revoir, allez poser des questions aux témoins oculaires. C'est une simple enquête que nous avons faite que n'importe quel enquêteur amateur du service de sécurité peut le faire. Donc كاين واحد برونشا ان غرو بوني برونشا توفيق حكار مع هذا الباترون تاع بتروجين، من بعد توفيق حكار باش داه الوزير، كاين واحد عيط الوزير محمد أركاب قال له tu le reçois. On connaît depuis quand un ministre reçoit ou la traite un dossier d'un opérateur privé très rapidement. C'est qu'il y a une intervention d'en haut. Donc Mohamed Erkab عيطوا له في التليفون ولا قالوا له سيني السيد هذا راه متكي، مع من راه متكي، واليوم يدي سلعه 60 مليون دورو على سوناتراك ما يخلصهاش في الوقت، حيخلصها كيما يحب، زيد داروا له ils ont renouvelé les contrats معاه les autorisations تاعو مع les engagements مع سوناتراك، ومسكين نور الدين طام لونسيان ديريكتور كوميرسيال لعبوا له اللعبه، حشوا له رجليه وخلاوه وحده باش يكسروه بور لو ساكريفي، وحكر هذا باش بروتيجي يقول لك ماشي انا اللي سينيت، سي لو ديريكتور لا كوميرسياليزاسيون باش يرمي لابال عليه، الوغ هو اللي جابه له وهو اللي قال له سيني له وقال له كان تعاوني معاه نحطك فيس بريزيدون. Non, je vais te permaniser, je vais te régulariser. ما تقعدش هكذاك par intérim. هذا le business تاع 200 millions entre 180 et 200 millions de dollars par an qui va pour une entreprise privée inexistante qui est sortie هكذاك برك. Et je vous défie de vérifier si elle est respectueuse de ces agréments et comment le parcours uniquement de ces pseudo-propriétaires, parce que voilà, on connaît comment ça marche en Algérie. On prend quelqu'un, on invente un prête-nom, ونقول لك بلي هذا هو البروبريتي، نجيب لك واحد في عمره 38 نقول لك هذا كاع تاعو، كيف السيد هذا باين بلي ماشي هو تاعو، كاين قمقموره، شكون اللي يعاون فيه؟ كاين 5، اما لو شيف ديتا ماجور دو لارمي اكتويل، اما لونسيان شيف ديتا ماجور دو لارمي سي وقاي صالح، اما عمراني، اما بن علي، اما شيف دو ليجون ميليتير، اما لو باترون دو لا جوندارموري اكتويل عرعار، ولا لونسيان شيف ديتا ماجور دو لا جوندارموري اسماعيل سرهود، باسكو هادو هما سي لي بويسون اللي يقدر يدبر لك ان رونديفو في وزاره الطاقه، اللي يقدر يحتم على واحد ان كادر سوبيريور تاع سوناتراك يروح يحكم الجون هذا ويقريه ويماناجيه، يعني il va le suivre, il va le prendre en charge باش يجيب له كاع les autorisations nécessaires. Et il faut vraiment un parrainage en haut lieu, en très haut lieu, pour obtenir tous ces avantages, alors que les agréments nécessaires sont hyper compliqués et hyper durs, et le processus il est très long, très long. هذه الاولى. اليوم ثاني واش صرا مور كي خرج لارتيك تاعنا نفطال اكسيتيرا le carburant, le mafia, etc. Quand on a donné les chiffres et on a expliqué les enjeux, etc. واش اللي توفيق حكار يحكم الشوفير تاعو ويروح البي دي جي تاع نفطال. هذا البي دي جي تاع نفطال اسمه بن فريحه، بن فريحه هذا il est encore intérimaire. Kamel Ben Freha, il est encore intérimaire, n'a pas encore été permanisé. Jamais de la vie, le PDG de Sonatrach, depuis sa venue, ça fait très longtemps, rarement des PDG de Sonatrach qui prennent leur chauffeur, ils se déplacent personnellement, sans conseiller, sans vice-président, sans collaborateur, ils réchauffent PDG تاع نفطال ويقصر معاه. هو حكم الطوموبيل تاعو، راح بالشوفور تاعو وراح يشوف PDG تاع نفطال قاعد معاه في البيرو. Pourquoi? نفطال elle est plein de problèmes en ce moment. PDG تاعها اللي انتيريمان عندها ديك هي ثاني اللي سوز انكيت. لافير حكيت لكم على نفطال، لو بروبليم مع لا سوسيتي غريك، لو بروبليم avec la société française qui leur a fourni des matériels défectueux, l'héritage de Baqasim Harshawi qui est sous enquête, trafic. ما حوش كاع اليوم توفيق حكار، غير خرج l'enquête تاع Algérie Part où on parle du gros de l'énorme business du gasoil maritime
et de l'argent que ça représente, pratiquement 200 millions de dollars par an, il dit هذا توفيق حكي راح يتفاهم مع نافطار. Pourquoi? Parce que Naftar هما ils ont déposé plainte. هما اللي اشتكاو contre Petrogel في عنابه وسكي كدا. قال البريفي هذا كيفاش جا؟ كيفاش يدخل ويخرج للبور ويبيع des grosses quantités de carburant؟ كيفاش؟ Et c'est eux qui ont demandé l'ouverture d'une enquête. Donc راح يفريها certainement مع البي دي جي تاع نافطار باش يقول له غطي عليا الدوسيي هذا وانا جو في تبرماني يدير له كيما نور الدين طام l'ancien directeur commercial تاع سوناتراك يقول له اوبلي عليا الدوسيي هذا غطي عليا الدوسيي نحي لا بلان تاعك اسكت علينا ونديرك بي دي جي تاع نافطار ولا متفاهمين بيناتنا. شوفوا العصابه كيفاش راهي تخدم وهذه كاع راهي صاريه تحت عيون القضاء الجزائري وهذه كاع راهي صاريه تحت عيون مصالح الامن الجزائري. هذو مصالح الامن اللي اليوم يروحوا يرفدوا اصحاب الفيسبوك واليوم يروحوا يرفدوا اصحاب الحراك واليوم يروحوا يرفدوا يا جماعه صحاب لي كومونتير تاع لي فيسبوك اكسيتيرا واليوم يروحوا يدناو الزواوله. روحوا ديروا لي زونكيت تاعكم يا ناس خدموا على بلادكم يا الحركه يا الخونه لعنه الله عليكم خدموا على بلادكم. Depuis quand des privés rentrent dans nos ports? On a privatisé la vente de gasoil maritime. C'est du jamais vu. C'est une activité. Sonatrach a 153 filiales. 153. Beaucoup de ces filiales, Yasmaa, sont déficitaires, mais elle aurait pu essayer. Elle peut pas se charger de ce business. Elle aurait pu transformer une filiale dédiée au soudage. Où elle fait le commercialisation. 10 000 bateaux rentrent en Algérie. On peut remplir le plein de 10 000 bateaux. C'est plus de 10 000, c'est pratiquement plus de 2 milliards de dollars de business. على خلينا امبريفي يجي واحد نتبعو جينيرال حاميه واحد وزير الطاقه يمشي ياكل معاه بي دي جي تاع سوناتراك يدي لو مارشي ا لوي تو سول ايتترا او نون دو كوا بوركوا على ما يغيدوكمش على الخدامين تاع سوناتراك اللي سون 200 000 امبلويي براتيكمون كاين دي فيليال راهم يخلصوا ما عندهمش يدخلوا ترانسفورمي كوميم ترانسفورمي اون فيليال بوبليك pour gérer ce business qui peut être un business international. C'est tout. Maintenant, vous voulez que des privés vendent du gasoil maritime, qu'ils importent, qu'ils aillent importer le gasoil eux-mêmes sur le marché international avec leur propre argent, ويروحوا يبيعوا. بصح باش تديري الغازوال تاع البلاد، تديري الغازوال تاع سوناتراك وترفه به، عجب والله غير عجب يا جماعة، والله غير عجب والله العظيم. وخدة راهي مافيا كبيرة. بيان سور من بعد واش يدير توفيق حكار؟ يعيطوا صحاب الفيسبوكر هذوك واش يقول لهم؟ شوفوا النيفو وين هبط. توفيق حكار وجماعة لا مافيا هذه تاع بتروجيل ولي كالكو فيس بريزيدون تاع سوناتراك يروحوا يخلصوا ناس في الفيسبوك. بعض من النيفو تاع مازدا هذوك يخلصوهم في الفيسبوك ويقول لك لا حنايا عبدو السما راه كونطري علينا باسكو نحينا القبايل، باسكو نحينا لي ماناجر القبايل. عيب هضره كيما هذه تهضرها عيب. نحيت قبايل واش دخلني في القبايل؟ انا جو سوي الجيريان تو كور. انا جو مانتيريس على لارجون بوبليك. Et je lance un message, Petrogel. Je vais déposer moi-même plainte en Algérie. Et moi-même plainte, je vais déposer ici en France. إذا كنتوا رجال أروحوا تلاقاو بيا. أنا جا فرونت. أنا ماشي حراق. Moi j'ai des papiers en France. ما نخباش مول الكاسكيطة. J'ai une adresse. J'ai fait plusieurs procès en France que j'ai gagné. Je suis prêt à vous affronter devant un juge français. نجيب نتوما بالدوس الملف تاعكم وانا بالملف تاعي. Vous expliquez votre business et comment vous êtes devenu milliardaire sur le dos de l'argent public, sur le dos du contribuable algérien, sur le dos de l'intérêt général en Algérie. Et moi j'explique mes dossiers, chiffres à l'appui, et j'explique les rouages de votre mafia devant un tribunal qui est indépendant. Chiche انا نقابلكم باسكو صحاب الفيسبوك واليوتيوب كاينه ديفيرونس يا جماعه بين مرسيدس ومازدا. مرسيدس تبان، مرسيدس شابه تبان، مازدا تخبي في الكراج مش تبان. انا جو سوي بري ا فوز افرونتي. سواي يلا نتلاقى. اما القضاء الجزائري لو كان انا نعطي ميساج حنا نو زالون بورسويف نوتر انكيت. هذا اللي راه في المؤسسه العسكريه. نقولها ميساج كلير باسكو على بالنا باللي كاين واحد في المؤسسه العسكريه اللي راهو يحمي في لا مافيا دو كاربورون. J'appelle ça mafia parce que les pratiques ne sont pas morales. تروح تستعمل دراهم الشعب الجزائري ودراهم سوناتراك، تروح تستعمل دراهم لارجون بوبليك بور طونيشير، تدي ان اندو افونتاج معناتها غير انت اللي عندك هذاك لافونتاج. هذه ما كاش منها. هذا اللي راهو في المؤسسه العسكريه راهو يحمي في بتروجيل وفي توفيق حكار وفي الوزير محمد أركان. انا نعطيه نصيحه لوجه ربي. قايد صالح اللي كان فرعون مات ضربته كريس كارديك خلصت عليه دون ان سيمتير تاكل فيه لا بكتيري اخرتها موت.
اللي ما ماتش هاكو تشوفوا كيفاش جنرال بالقصير خلصت عليه هارب il est en fuite à l'étranger il ne peut même pas ouvrir un compte bancaire voilà parce que quand il tape sur Google يطيحوا sur Algérie part يقولوا له les banques il est parti à Dubaï il n'a même pas pu ouvrir un compte bancaire à Dubaï قالوا له ما نقدروش انت راك فاسد عندك مشاكل عندك الموفيز ريبوتاسيون انا واش نقول لكم هادو اللي راكم تحموا في cette mafia de cette bande qui veut s'enrichir sur le dos des Algériens reprenez vos distances parce que vous allez le regretter très cher parce que نهار كي طيح يا جنرال نهار كي طيح وحدك ونهار كي طيح وحدك طيح الشينه والدراهم اللي سرقتهم tu vas pas profiter شحال من جنرال سرق وهرب له في ليترونجي راهو عايش دون دي موفيز كونديسيون حكمته لا طونسيون مرض القلب اكسيتيرا يعطيكم الصحه خاوتي خواتاتي سيتي لونكيت d'Algérie part avec les documents que nous voulions vous montrer. C'était l'émission de ce soir. Mais c'est des dossiers très importants. C'est ça les sujets importants. C'est pas la vie intime des stars de Duraï ou sur Khoroto, etc. Nous sommes toujours là à répondre à vos questions, à vos suggestions. Et j'attends que ces gens-là se présentent devant un tribunal indépendant. J'attends. J'espère qu'ils ne vont pas se faufiler comme d'habitude. C'est comme ça, après,